sara naw ni hku nna ndai ka lai wa ai, hkawn lai wa ai, ndai sara naw ni galaw lai wa ai, ndai mahkawn ni grai law hkra kaw na, anhte shawa ni hpe e, mahkawn langai sha mai madat shangun na nga, gara mahkawn rai na kun? Dai gaw langai sha madat na nga nga, dai gaw law law hpan chyawm, ating ya ndai anhte na masa hte i, anhte na masa hte, ya na masa hte, ngai gaw, wora, shanglawt rang mahkawn hpe, dai mahkawn hpe sha madat shangun mayu ai. Shanglawt rang ai kasha, myu a matu ngai amu kun, sindap kata na hkyeng ai sai hpe, mungkan ting chye hkra madun yu, dum nta mare kata, kanau ni hte nu yen wa, tsawra manang ni, ra hku wa tsang na ngai kun? Yang gaw, sara naw ni na magam a anhte hpe shachyen ya rit, sara naw ni na ndai i, sara naw ni na lam kachyi mi shachyen ya, kadun mi i shachyen ya let, ndai sara naw ni na shingni hkrun lam hpe mung anhte hpe kadun mi ntsa lam shachyen, sindan ya rit law, sara. Ya ngai gaw Yup Jawng kasha re ai. Mying majing gaw Gum San Naw nga re ai, Yup Jawng Gum San Naw re ai. Ai ngai gaw Mungkawng buga na re ai. Ngai gaw Mungkawng kaw nga kaba wa ai, ramma aten du hkra i Mungkawng kaw sha rai nga ai. Ngut ai hpang ai she, ndai shingni lam de pru hkawm wa ai shaloi, Yangon de wa nga byin, dai hku rai nga ai. Yang gaw, Yup Jawng ni gaw anhte gaw hpau la ni, Satang ni hte gaw hpunau hku re. Yang gaw anhte, ndai nkau mi gaw, anhte, nanhte hpaw amyu rai nga ai, anhte gaw Yup Jawng gaw Yup Jawng hta rai nga ai. Laba ne ni rai nga gaw, yawng chye na sai nga ai. Masha kaba ni mung dai hku sha sang lang ma ai. Yang gaw, anhte gaw, Yup Jawng ni, ngai na mying gaw Gum San Naw nga re, tau hkawng nga ma ai. Yang gaw, ngai shingni de gaw, 2009 i, 2009 kaw gaw first album pru sai, album masum, 2014 kaw gaw Share Shagan album pru ai, ngut na, 2021 kaw gaw Hkrun Lam nga album pru ai. Dai lapran gaw anhte manang ni hte, Sara Atang, Sara Aze, Sara Awng La ni hte anhte marai mali, Wenyi Jahka ai Hkrun Lam nga series album langai, dai galaw da. Shingni hkrun lam gaw ya aten du hkra rai nga ai, hkawm nga ai, dingyang re. Shawng nnan hku na ne ga san langai gaw, ne sara naw ni gaw ne, mahkawn ni hpe ka ai, mahkawn ni hpe hkawn ai, yang she ne, ndai mahkawn ka ai shingni ne atsam gaw sara naw ni na talent re ai kun, shing n rai, hard work re ai kun, ne sara naw ni hku na ne gifted, shing n rai ne talent hte ne hard work hpe gara hku mu mada re ai kun ye, dai hpe sara naw ni a mu mada lam hku na naw sang lang dan ya rit. Ngai gaw hard work n re ai. Ngai gaw Karai Kasang jaw ai shaman chyeju san san langai hte sha re ai. Yang gaw ngai mung, moi kaji kaw na ndai shingni hpe ngai n dum shami myit lawm taw ai hku rai nga ai. Dai hku rai na, galoi kaw na hpang na i nga yang gaw, ngai tsang hkawng kaw na gaw Wunpawng mahkawn ni guitar hte dum hpang sai. Ngai guitar hpe grai myit shang sha ai kun, n shang sha kun, dai shaloi gaw n chye, rai tim grai myit shang sha na rai na sai. Nye tsa ji, nu maga na nye tsa ji hte tsa lum ni ngai hpe ndai Wunpawng chord ni, A minor, C, D, dai sharin ya, Mungkawng kaw sha re, ngai dai sharin ya let ngai mung talent lawm wa ngu ga le i, Karai Kasang jaw ya ndai. Dai hku rai na re ngu, ngai gaw dai hku sha myit mada, ngai grai ngu na shakut, grai ngu na shakut hkra rai na i, ndai hpe tsawm n mai nna, grai n shakut ra hkra, Karai Kasang e jaw da ai gift nga ai, ngu na ngai dai hku hkam la ai. Man sara naw ni kaw na galaw byin taw ai shingni shamu shamawt ai lam ma tsun dan ya rit, sara naw ni. Ndai laman gaw, ngai kaga gaw, mahkawn hkawn hkawm ai zawn re ai ni i, studio shang ai zawn re ai ni gaw n lu galaw ai. Mung masa hte ma masa lam amyu a majaw le i, yang gaw, dai ma n galaw rai timung, ya gaw ngai ndai Myitkyina Guys Town Church kaw Praise and Worship ni dai kaw, ya wa ap nawng taw re. Ya Praise and Worship kaw i, dai kaw galaw nga ai, ngu na mahkawn ka nga ai, mahkawn ka ai gaw dingyang ka nga ai. Sara naw ni hku nna ndai Karai Kasang hpe ndai music hte nawku daw jau ai lam hpe gaw, sara naw ni hku na gara hku hkam la ai kun i? Karai Kasang hpe gaw kaja wa anhte gaw shakawn ging ai Karai Kasang re ai. Anhte gaw kaja wa music hte i, atsawm rai na, music ndai instrument hpang hkum hkra rai na Karai Kasang hpe shakawn ging ai ngu na ngai hkam la ai. Yang gaw, sara naw ni kaw na i ndai ka lai wa ai, hkawn lai wa ai mahkawn ni grai law hkra kaw na i, sara naw ni ka lai wa ndai shakawn mahkawn langai rai nga ndai Tsaw Myit Sumsing i, ndai mahkawn a lam hpe ma anhte chye mayu ga ai ngu i, grau na i gaw, ndai Tsaw Myit Sumsing shakawn mahkawn gaw, anhte nawku hpung law law, anhte shawa ni law law hta i, anhte jai lang akyu shawn taw nga, ntut na naw jai lang taw nga, shakawn mahkawn langai rai nga i, yang gaw, ndai Tsaw Myit Sumsing mahkawn a ndai, anhte shingdu labau hpe mung anhte hpe tsun dan ya rit, sara naw. Ndai Tsaw Myit Sumsing mahkawn gaw, ngai na lam sha rai nga ai. Ngai gaw ngai hkam sha hpe sha law malawng ka ai. Rai yang gaw, ngai na lam hpe law malawng ka byin ai rai nga ai. Ndai mahkawn ka ai shaloi gaw, 2008 kaw ka ai rai yang. Ndai album gaw anhte ni galaw wa na, ngu i, 2008 ndai htum maga de anhte album galaw hpang wa sa na re ngu na, hpang wa shaloi. Dai shaloi ngai gaw kadai hpe wa na e, wa yu la i, kasi la i nga, shawng de, ndai anhte hpu shawng hpu ba ni e, ndai Myen kaw mying ma gumhkawng kaba ai, nawn naw, atai hte alum i, shi pru ai, moi gaw ngai, dai mahkawn ni e madat ai shaloi, dai mahkawn kaw e, shi ndai grai mahkawn langai shalawm ai. Dai gaw, ngai gaw ndai tinang na solo album rai yang gaw, solo album gaw, love song ni sha bang na ngu na myit da rai nga. Rai yang she, dai shi na album hpe wa mu nna, shi gaw grai mahkawn langai shalawm yang she, oh, ndai galaw ging nga ai i, ngai love song rai timung, Karai Kasang hpe shakawn ai langai hte gaw, shang lawm ra ai, ngu na, ngai dai mahkawn hpe i, 2008 kaw ka byin wa ai rai yang. Ka byin ai shaloi, ndai mahkawn mung yawng hkra mung ngai hte seng ai, nye na lam rai nga ai. Ngai mung dai Madu a tsaw myit i sha n lu la yang gaw, ngai mung myit ta ting nna, ngai ndai shingni lam de hkawm sa wa ai shaloi, ngai gaw, ru yak ai i, yak hkak ai lam ni nga ai. Rai timung, ngai ndai mahkawn lu hkawn taw yang pyaw ai. Nu, nu nga yang gaw, ngai hpe ndai shingni galaw yang, kani ya byin na, ngu sha tsun ai ngai. I moi ma, dai hku re ai ni, ga shadawn re ai ni, grai nga le i, shingni lam gaw tsap wa yang, rai timung, ngai hpe ndai nam hpam lusha i kaga de, ngai hpe n yit hkra, Karai Kasang gaw ngai hpe galoi ma, ngai hpe yu ai. Ngu na ngai gaw hkai dai hku na hkam sha ai, ngu na, ndai, ngai nan mung grai kaja ai masha langai n re. Ne, ngai nan mung ga si ga ngau, ga shaga hta, ngai mung lami mazut ai zawn zawn, ga ja ai zawn zawn nga re ai. Ngai, dai re majaw, nkau mi hte gaw, nkau masha ni ngai mu ai ningmu ni mung, n ju n dawng ai ni mung nga na re, ngai nan mung dai zawn re ai, hkra galaw wa lam ni mung grai law nga ai rai timung, Karai Kasang gaw galoi ma ngai hpe, galoi ma mu ai la hpe ngai dai aten hta ngai hkam sha ai. Dai yang hkam sha ai lam hpe sha ngai dai hku na, ngai na lam hpe sha ngai myit na e ka da ai mahkawn langai re ai ngu na tsun yu ai. Rai gaw, sara naw ni ndai yukmi hkrun lam de shang wa ai, ndai 2000 jahku kaw nga tsun ai i. Ndai sara naw ni ya ndai mahkawn ka ai gaw, 2008 nga yang gaw, ndai Ghost Song gaw sara naw ni a, daku pahtama uzung i shawng nnan ka ai Ghost Song re ai kun? Ghost Song, dai gaw ngai na shawng nnan ne, kai shawng ai kai nga sai. Anhte, ngai 2001 i, 2001, 2002, 2003, dai grup yin hkan e, Mugwang gaw, ramma aten, ngai music hpaw ngu na lit la da aten gaw, ngai nanhte jawng lung ai, bat mangai a shingri yang ngai wa ai, Mugwang de bai wa ai, Mugwang de wa na group song, anhte ramma ni na group song ni ka ai. Group song ni ka ai, dai ding yang, an ngai gaw mahkawn lu lata da ai re majaw, ngai nan kang da, dai shana nan ka na, dai shana woi hkawn ai. Dai hpe aban shani de woi hkawn ai. Dai hku galaw law re rai nga ai. Mahkawn ka ai chyawm. Dai ka da mahkawn ni gaw grai law sai, rai ting, dai mahkawn ni ngai grai ma n matsing sai. Gara de du mat sai, kun n chye mat sai, rai ting, dai hta shawng de, grai ka da ai ni, dum hkra na ka da ai ni mung nga ai. Mai sa sha, yang gaw, anhte dai Tsawmyit Sumsing de bai sa yu ai sha. Ndai Tsawmyit Sumsing na, ndai labau gaw i sara naw ni na lam re nga tsun ai i, yang gaw, ndai music video re yang gaw, taw sara naw ni, ndai gara, ndai mahkawn de, ndai music video gaw, anhte mu ndau ndai, ma kasha ni law law de gyet da mu. Dai gara hku ling byin ai kun i sha, ndai ma tsun dan ya re. Dai gaw, dai shaloi na idea gaw pyi malap malap nga sai law. Anhte, dai gaw ngai chyawm e, langai sha gyet na hku gaw yaw rai nga rai timung, director ni hku na i, ndai ma ni hte i, ma ni hte, hpai timung, ndai ma ni law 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 mai, anhte amyu n bung ai ma ni hpe, dai gaw ngai Yangon kaw rai nga ai. Yangon kaw rai yang she, dai ma ni hpe, dai makau na ma ni a sha, dai director wa gaw, dai wa gyet na ndai i, location dai makau grup ning kaw na ma ni a sha shaga la re. Gyet taw yang na, shanhte gyet taw yang sa wa na re ai da. Ndai camera ni hpa ni yang shanhte ma ni kai du wa na re, dai she dai ma ni a shaga la ga nga na. Dai gaw shaga la byin ai rai nga dai. Ndai kalang na i anhte byin chye ndai, ya sara naw ni hku na i gaw, ndai sara naw ni na, ngu ga lai, sara naw ni na lam hpe base galaw na i, ndai mahkawn hpe ka shapraw wa rai sai, ndai gaw, anhte jai lang na, anhte kalang lang, anhte shawa ni hpe i, ndai mahkawn hpe jai lang wa shaloi, sara naw ni hku na, gara hku anhte shawa ni hpe gara hku myit masin hte, ndai mahkawn hpe jai lang shangun mayu rai kun, sara naw ni na hpe mu tsun dan. Ndai mahkawn gaw, ngai nan mung Karai Kasang a chyeju ni i, Madu a tsaw myit hpe hkam la lu nna i, lam amyu myu kaw na, anhte hpe galoi ma tsawra myit hte, anhte hpe galoi ma pawn ba la ai hpe galoi ma chyeju dum nga na matu myit hte, dai myit hte i, dai spirit hte mahkawn ga ngu na, ga saw mayu ai law. Hpang ga san langai hku na yin, anhte worship hte seng na hku yin. Ndai anhte mungkan kaw gaw ndai praise and worship hku na grai galu kaba, sasana hku na grai galu kaba awng dang taw ai lam ni hpe mu ai i, ngu na grai ma n-gun lu ai i, ngu na she, sara naw ni hpe san mayu ai lam gaw, ndai anhte ndai maigan kaw shakawn taw nga ai praise and worship ladat ni hte, anhte ndai buga de shakawn taw nga ai ndai conventional praise and worship ladat ni hte hpa baw shai ai re kun, ngu na she ndai anhte maigan kaw shakawn taw nga ai praise and worship ni hpe anhte gara hku ni mai sharin la na lam ni hpa baw ni rai na kun, ngu ai sara naw ni a ningmu hpe ma naw sang lang tsun jahpra dan ya rit ngu. Sharin la hpa gaw grai nga ai. Shanhte kaw gaw, shanhte hte anhte hte gaw grai shai ai lam ngu tsun mai ai. Anhte gaw shakawn ai gaw, na wa yang gaw htung rai mat ai i, htung hku rai wa ai. Ya anhte gaw buga hpung kata kaw rai nga ai rai nga gaw, anhte buga hpung kata kaw anhte shakawn ai lam ni gaw, anhte buga hpung hte i shachyaw na anhte gaw shakawn shagrau ai lam rai nga ai. Yang gaw, ndai ya maigan de n yu ai sha, nang hkan de grai nga ai i, nang hkan de mung praise and worship hte mahkawn shakawn ai hte sha nawku daw jau ai lam ni galaw ai nga ai. Yang gaw, dai ni hte anhte hte pyi naw hkai i, ndai shakawn kungdawn ai lam ni gaw grai shai ai ngu na mu mada. Ya anhte dai gaw shai ai nga timung, anhte na hpe anhte gawng kya, naw gawng kya nga ngu ga i. Rai timung, anhte gaw KBC hpung masha ni, ngai gaw KBC hpung masha re majaw gaw, KBC ndai hpung de hpuga hte anhte ni na, anhte hpe woi awn taw nga ai ladat hte, anhte hkawm sa taw ai, anhte a ga baw hte i, dai hte seng na, lakap na sha tsun na re. Yang gaw, kaga ni hpe tsun ai ma hpa gaw n lawm na re. Yang gaw, anhte KBC ni gaw, Ehpesu de laika daw kaba 4 kaji 15 i, dai hte maren na, lam shagu hta rawt kaba wa ga, ngu na hkawm sa re majaw, anhte gaw, anhte ndai KBC kaw na woi galaw nga ai hkrang mahkra gaw, gawng wi, gawng wi, gawng wi, gawng wi sha rawt jat taw nga ngu na mu ai. Ndai lam shagu hta rawt jat nga ai hta, kaga lam hta gaw ningra mung nga ai, ndai hpa majaw i nga, anhte gaw ndai ga baw na lawu kaw sa taw re majaw gaw, hpung a, shi a htung tara i, anhte hpung ni, hpung masha ni hkan nan hkan sa ra ai ni, anhte nawku daw jau ai, anhte ndai program ni i, kaga ni yawng hkra gaw, anhte hku na sha naw sa taw ga rai nga. Yang gaw, ramma hpawng hkan e gaw, anhte, ramma hpawng hkan e gaw, anhte ni gaw, praise and worship san san i, galaw ga nga mu mai. Rai timung, anhte nawku hpung de gaw, dai hku ngu na, dai hku nan galai saga ngu na wa, dai hku bai n lu galaw ai, shi nga. Yang gaw, lani mi gaw dai aten du wa na re ngu na, ngai myit mada na. Kai i, dai gaw, sara, anhte shawa ni kaw na sara naw ni hpe grai san mi ga san langai ma naw san mi i, sara dai gaw, ndai sara naw ni, ndai mahkawn ni hpe ka shapraw ai shaloi i, gara zawn e, mahkawn ka ladat ni rau, ka shapraw ai gaw, ga shadawn tsun nga ai yang gaw, ndai ga si ni hpe shawng si nna e, ndai melody hpe bai tsawm bang ai kun shi, n yang mung, ndai melody shawng i, shawng tsawm nna me dai melody ntsa kaw she, ga si ni bai shachyaw bang ai re kun i, dai tsun dan ya re sara naw ni. Kalang law malawng gaw ngai gaw ndai lam le i, ga baw hpe myit ai ngu ga, ngai sumtsaw de hka mat ai i, sumtsaw wa ngai kabai mat ai, ngu ga i. Dai lam hku na ngai, dai hte seng na, lama mi hku na, shi hte ngai hte ga law hkat ai lam, ngu ga, dai hku ya, azim sha tsaw na nga mung, ngai kaja wa tsawra taw, kaja wa ngai shi hpe gara hku pungzan tsawra taw hpe, dai hpe ga baw ngai hpe galaw la na, ga baw ngai hpe shawng myit ai. N rai gaw, wora ai htu dat, ndai rai htu dat byin na tsang na. Rai gaw, ga baw langai hpe, ngai hpa hpe ka na ngu ai, ga baw ngai hpe shawng galaw na, i, dumhpang wa ai. Dai hku na, kalang ta, kita dum let, ga si ni hpe, ngai tsun mayu ai ga si ni hpe myit let, ka mat ai law ai. Kalang marang gaw, hpa mung n myit da ai, ngai dai ni mahkawn ka ra ai, ngu na, ngai dai ni mahkawn langai ka na re, ngu na, dai hku myit na shang wa ma n re, kila kita lang na mahkawn ni hkawn taw ai. Mahkawn ni e, wora buk ngai hkawng masum mali manga kru si na, myit wa, rawt wa, myit wa, rawt wa re yang, dai hku na wa yang, melody ni shi na shi pru wa, ga si ni shi na shi pru wa, dai hten hta, pru wa shaloi kalang ta hta ka na, note ni kalang ta ka gaw. Dai hku re na, ka shachyaw la ni mung nga ai. Nkau mahkawn ni gaw, 1 minute i, minute 8 ram nga yang gaw, kalang ta yawng ginjum dat lu sai. Nkau mahkawn gaw shata hku na ai, mahkawn ni mung nga ai. N lu ka shakre ai ni mung nga ai, kalang ta a yawng ni, u, kaga de du mat. Dai gaw mut ni chye mat rai na, dai zawn ni ma nga ai. Law malawng na ladat gaw ngai ndai ga baw ngai hpe myit ai. Ga baw ngai hpe shawng jaw na, dai ga baw hku na, dai ga baw kata kaw hkan ka ai law ai. Dai ni mung yawng ya, ya ka ai yawng hka mung, tinang hkrai hkrai hkam sha nna ka ai hku hkrai rai, kalang marang rai yang gaw, manang wa na shara gaw tinang nang hkam sha na e, dai shi byin taw gaw tinang nang ngai, nkau lam ni gaw ngai nan n hkam sha ga ai rai timung, dai shi na shara gaw hkam sha nna e, dai hku na ka ai. Kalang marang rap ni, Moi gaw ngai rap ma hkawn ai rai nga, asu daw n byin shi shaloi. Rap ni mahkawn ai. Ora, olele ahpawt ni kai, olele ahpawt ndai rap ni mahkawn ai. Ngu na rock ni mahkawn ai moi gaw, dai hku mahkawn hkawn hkawm i dai hku rai na. Dai nga dai rap mahkawn ka shaloi, rap mahkawn ka shaloi nga, ngai hte hpa wa n seng ai, timung ngai rapper hta le, rapper hta ni, buhpun palawng ni galai gaw, ga si ni i tsun shaga zawn re ni, lata kasup ai zawn re ni, nga sat nga sa ni, dai mi galai yu re na, ga ra ni nga ai. Sara naw ni na, ndai yung ngwi hkrun lam hpe bai yu yang gaw, ram mi na sai i, sara yang gaw, ndai yung ngwi hkrun lam grai na sai ndai lapran gaw, i, sara naw ni hku na ndai upload pyi mat ai ahkying ten ni ngu mi gaw, ndai mahkawn ka yang mung, idea ni kachyi ba n le mat ai ni, shing n mung, mahkawn hkawn yang mung, manu mat ai ni, ndai shingni hpe kabai kau da na zawn re ni hku i, ahkying aten, aten ladaw ni nga lai wa kun i, nga lai wa yang, ndai aten ladaw ni hpe sara naw ni hku na gara hku tawt lai wa ai kun i, dai ma tsun dan ya re sha. Anhte ndai shingni galaw ni law malawng grai hkam sha loi ai. Grai hkam sha loi re ai majaw, ndai upload gaw nga chyalu re yawng gaw, nga ai. Rai nga ya, anhte nga yang gaw, anhte Jinghpaw ni nga yang gaw, grau pyi naw law ai i, anhte ndai Wunpawng amyu sha ni gaw nga mu. Ya anhte majan mung aten grai galu sai i. Ndai zawn re majan lapran gaw, anhte ni, ya, Myen hku na ga malai pyi nga ai. Ndai, နိုင်ငံရေး မကောင်းလို့ရှိရင် အနုပညာသမားတွေနဲ့ ခွေးတွေ ငတ်တယ် nga ai. Dai hku rai, mungdan pyaw, anhte n pyaw yang gaw, anhte mahkawn hkawn hkawm na zawn n nga i. Tinang na amyu sha ni nan machyi hkrum taw ai ten daw, tinang wa grai pyaw na mahkawn hkawn hkawm na zawn n nga ai. Yang gaw, dai zawn re aten hta, mahkawn ka na zawn ma n nga, kalang marang re yang gaw, stress nga i, stress ni nga ai, tinang na, tinang hte seng na, kalang marang re bungli ni i, tinang gaw dai sha bai chye galaw, kaga, ndai sum masa magam hta, tinang gaw bai n kung kyang re ten ni hkan e yang gaw, ndai hpawat kaw re taw taw re la, hpawat kaw re taw taw re yang, anhte magam ni de gaw, gumhpraw sumpu kaw gumhpraw n nga mat ai zawn re aten ni, shing n rai, machyi makaw ai aten ni i, dai zawn re aten ni hkan re yang gaw, tinang nan depression shang taw ai aten ni hkan e gaw, gara hku ma n mai. Grai, dai hpe lu shalan la na matu aten ram ram la ra. Matut nna e, sara naw ni, ga san langai mi bai san mayu ga ai. Sara naw ni hku nna e ne, artist law law hte collab grai galaw wa ai, mahkawn ni ma grai pyaw ai, grai ma n-gun lu ai, ngu na san mayu ai gaw, sara naw ni hku nna ndai collab n galaw shi ai artist ni hte collab galaw wa na ahkaw ahkang lu wa ai rai yang, gara artist ni hte rai na kun? Ngai gaw, ngai ra ai asu daw law law. Ngai anhte gaw ngai ra ai grai law ai. Anhte ngai chyawm, law malawng chyawm hpe ndai, ra hku ngu na, ndai duet i, numsha ni hte duet hkawn ai gaw, n nga shi ai. N nga daram nan re law, n nga ai ngu na mai tsun ai law, dai gaw. Ting ngai gaw la ni gaw, la ni hte law malawng, anhte ni ngai dai gau sa mi rock re ai majaw le i, yang gaw, la sha kaw na re yang gaw, ngai, ya, sara atang hte mung ngut, anhte ni arau galaw ga sai dai, sara aze hte mung galaw, ang la hte gaw, ang hkawng gaw, mahkawn mung, ang hkawng gaw, dai hku na jaw hkat, mahkawn hkawn arau hkawn grai law, hkawn wa sai, taw, ngai grai hkawn mayu ai, ndai shingni kaw na, dai wa gaw, ya n nga mat sai rai timung, ngai marai ngai naw nga ai. Abadi. Abadi hte arau hkawn ai mahkawn n nga shi. Lu galaw yang gaw, dai hpung up wa hte ma ngai galaw mayu dai sara wa hte ma. Sara naw ni hku nna ndai ka lai wa ai, hkawn lai wa ai, ndai sara naw ni galaw lai wa ai, ndai mahkawn ni grai law hkra kaw nna, anhte shawa ni hpe i, mahkawn langai sha mai madat shangun na nga gara mahkawn rai na kun? Ngai gaw, langai sha mai madat na nga, ngai chyawm gaw grai ka da, grai hkawn da ai majaw, yawng madat shangun mayu ni. Rai gaw, langai sha madat na nga gaw, dai gaw law law hpan chyawm, ating ya ndai anhte na masa hte i, anhte na masa hte, ya na masa hte, ngai gaw, wora, shanglawt rang, mahkawn hpe, dai mahkawn hpe sha madat shagun mayu ai. Anhte na shawng lam de nga ai ni hpe galoi ma myit dum nga na matu, shanhte hpe dum na matu le i, dai mahkawn langai. Anhte hpe chyi mi mai hkawn na na kun, guitar hte mi rai rai la sha. Mai gaw. Na e. Shanglawt rang ai kasha, myu a matu, ngai amu gaw, sinda kata na hkyeng ai sai hpe, mungkan ting chye hkra madum yu, dum nta mare kata, kanau ni hte nu yen wa, tsawra manang ni, ra hku wa tsang na ngai kun? Marang ndai mung htu dat, n htu dat, jan mung pru dat, n pru dat, nam maling kata na machyi mayan, jigrawng ni mung grai kawa, sumbu kata na nye a muhkyep mung, marang hte rau byawng masai, dum dik ai nta na sut hte, marit ai nu a si mai hpe. Dum shami karu nsen, kapawng ai kaba, marawn nsen, jahtau nsen, Karai Kasang hka she shama hkra, kumpup kata, salat ru ting, marang hte rau, myu a matu myit n-gun hte rau, ap nawng ai le. Shanglawt rang ai kasha, myu a dawng hkawn hpe sharawt da le, ngwipyaw simsa ai dum nta de, alum ala nga ai hpe sumru, Karai Wa e Wunpawng mung hpe shaman chyeju jaw ya rit ngu, myit hkrum mang rum anhte shanglawt rang ni, kyu hpyi nsen hte sha n-gun lu, n-gun lu. Kai, kai nyam ai wa sha, kai live lu madat ai wa, kai, kai, kam kai rawng ai ga rai law, anhte ni, kai, kai, ram, ram nyam ai sha. Kai, kai, ai sa, anhte, ga san de bai sa wa ga, ye sha de ngaw, anhte, ndai, anhte ya, ndai, an na, ndai, ya, ndai Kachin ngu ga lai, Kachin music industry ye, ndai gaw anhte, grai naw, rawt jat galu kaba wa ra le, i sha de ngaw, ndai Kachin music industry gaw, sara naw ni hku nna, anhte a challenges ndai mayang mahkak ni, hpa baw ni rai na kun i sha, kaba dik challenges ni gaw hpa baw rai na kun i sha, dai ma tsun dan ya re. Ngu na anhte ya gaw grai lawan ai le i. Ndai modern langai ne langai wa, jahkring sha rai taw nga. Yang she anhte hku na gaw ya ndai hpang de gaw, anhte gaw talent ngai hte sha ma, n mai mat sai, hard work ma, anhte lawm ra sai, ngu na i, ngu na she anhte hpaji, ndai music hte seng ai, audio hte seng ai, engineering hte seng ai i, composing hte seng ai ni, ndai music arrange hte seng ai zawn re ai ni, kaw na hkawt anhte ndai vocal hte seng ai zawn re ai ni yawng hkra hte anhte gaw, hkaja lu ram naw hkaja yang she, mai sai ngu na ngai dai hku mu mada. Dai gaw, n ga lai, du wa na 10 ning hta ndai sara naw ni hku nna ye, Anhte na Kachin music industry hpe gara hku byin shangun mayu, gara hku rawt jat galu kaba shangun mayu kun i, sara hku na tsun dan ya rit. Ya ngai gaw, ngai mu mada langai gaw, anhte Wunpawng music i, anhte Wunpawng mahkawn, anhte Wunpawng sha ni mahkawn ai i, modern rock mi n nga, anhte Wunpawng mahkawn mi n nga i, classic mahkawn mi n nga, anhte gaw anhte na kata kaw sha naw rai taw nga i. Law malawng gaw anhte na kata kaw sha naw rai taw nga ai. Rai yang gaw, anhte hte, anhte Wunpawng hte seng ai, anhte amyu sha hte seng ai i, anhte a htunghking hte seng ai mahkawn ni hpe, mungkan ting hpe, mungkan ting de lu du hkra anhte upgrade lu galaw sa wa shangun mayu ai. Dai maga de du hkra, sa wa shangun mayu ai, ndai, ya ngai gaw law malawng Wunpawng mahkawn gaw ngai n ka ai law. Hpa majaw n ka i nga, ngai n chye majaw n ka ai. Anhte gaw ndai Wunpawng mahkawn gaw, ka dat yang mung mai nga ni, ya anhte ndai hku majoi, mahkawn taw ting pyi naw ka si ni pru ai, rai timung, dai hku na gaw ngai n kam ka ai. Atsawm rai na hkaja na i, shi a labau, ndai mahkawn gaw gara hpan de sa ai i, sharung shayawt ai i, shalan shabran ai i, kabu gara ai i, nga bawk ni du hkra, anhte gaw naw chye ra ni, ka si ni, shi na melody ni kaw na hkawt, ngai gaw dai ni n chye majaw law malawng n ka, rai yang gaw, anhte na ndai modern rock mi n nga, rock mi n nga i, pop mi n nga, R&B mi n nga, rap n nga, ndai maigan de, maigan ngu gaw kaga amyu sha ni kaw ma, anhte gaw ya maga, maigan ni na, kaga amyu sha ni na mahkawn she anhte gaw law malawng madat taw nga ra ai hku naw rai taw li. Dai lai du wa na aten gaw, anhte na ndai Wunpawng amyu sha ni a ndai music, ndai industry i, ndai kaw na anhte music ni hpe, mungkan de du hkra, masha ni yawng hkra de chye mat ai du hkra, byin shangun mayu ai law. Hpang ga san langai hpe ye sara. Ne, sara naw ni hku nna ne, album nnan shajin taw ai lam ni nga ai kun? Ngut na she dai album nnan kaw she ni hku gospel song ni lawm ai ni ma nga na kun i? Ngai mahkawn sharin hkawm yang pyi, kalang marang, nkau shara hkan e gaw tsun byin ai ngai. Asak 55 du hkra ngai mahkawn na re, ngu na myit dai ya, ngai gaw asak 40 jan sai re yang wa, ndai hku bai myit wa yang, aten wa nawng n law wa zawn, ngai mahkawn nawk hkawm yu da yang, ngai nsen pru ai, nsen pru ai du hkra hkawn na kaw na, dai hku ngu na myit ta ai. Rai yang gaw, ngai gaw, ngai hku na gaw, ndai shawa ni hpe gaw, ya, ngai na album langai hte langai, aten grai gang ai i, grai gang ai zawn e, dai gaw ngai na ningra lam rai nga ai. Ngai mung, anhte mung ndai shakut la ra ai lam ni grai naw nga ai re majaw gaw, hpa langai kaw sha bai n rai taw li i re yang gaw, album ni gaw langai hte langai chyawm grai gang ai rai timung, ya ngai gaw, ya law ndai laman gaw ngai mahkawn naw ka nga ai. Mahkawn ni ka nga ai. Dai na de pyi ngai hkau ungla hte an hkawng hkrum na, album lam ni hte seng na mung tsun hkat ai. Ya shi gaw shawng pru na re, shi e ngai buk masum jaw da nga ai. Yang gaw, ya dai zawn e i, ya gaw ngai mahkawn naw ka na naw mahkawng taw nga ten re. Ngu na, ngai gaw, lai wa sai, 2018 gaw, album langai, Myen hku Myen ga hte hkawn da ai album langai ngut sai, master pru, master ma lu sai. Dai hte na myit gaw n hkawn na, n hkawn dik ai majaw ngai n lu shapraw shi nga ai. Dai album langai nga, dai ma gaw nau n na yang gaw, ndai YouTube i, YouTube de mara na, ngu na, ndai Facebook de mara na hku na ma myit ta ai. Ya, mahkawn album nnan ma pru wa yang mung, moi na zawn sha rai na rai ngai, Karai Kasang hpe shakawn ai mahkawn ngai lawm na re. Ga san langai bai ye, sara naw ni, ndai anhte Kachin industry ne, shingni industry gaw ye, ya ne, podcast hpe ma ne, junior composer ni, ne ku junior artist ni, artist ni ye, yu taw na hpe ma kam ai. Rai majaw ne, sara naw ni hpe san mayu ga san langai gaw, ne ku shakut shaja nga ai, anhte na junior ne, composer ni, artist ni, ne ku yu ngwi ninghkring ni, nnan ni hpe, sara naw ni hku na gara hku n-gun jaw mayu kun i? Shanhte ma mayak mahkak ni gaw law law nga na hpe ma kam ai i? Dai hku sara naw ni hku na gara hku n-gun jaw mayu rai kun? Hpa rai timung, lam langai kaw gaw, galoi ma hkawm taw na sha ahkyak ai. Yang gaw, kalang marang, lam lu she shang ai aten ma nga ai i? Ya, anhte mung nga ai sha re. Rai timung, Hpa nga timung, tinang galaw dat yang, i, tinang ndai hpe galaw dat yang, sum wa na i, hkram chyi wa na i, ngu hpe galoi ma myit na, tinang hkum tinang galoi ma gaw dinglik yu ra hku rai nga. Ya anhte ya ndai ya hpang de du wa na kanau ni, composing galaw taw ni i, mahkawn ka ni gaw, tingnyang, mahkawn ka nga hte gaw, bawben gaw lang nga chyu re, galoi mung lang nga u ngu na tsun mayu ai. Hpa rai timung, aten langai mi gaw, tinang na aten rai wa na re, tinang mung shakut taw ni a matu gaw, galoi ma shara nga ai. Gara hku rai timung, mying kaba ai rai timung, n kaba ai rai timung, shakut taw ni a matu gaw, shara nan nga ai. Tingnyang naw shakut mung, anhte ni mung, ya gaw, anhte ni mung kanau ni hpe she yu taw, ya nga yang gaw, ya na kanau ni galaw ai series ni i, mahkawn ni bukmi sha rai timung, grai quality nga ai. Quality grai nga ai, melody ni ma grai tsawm ai, ga si ga ngau ni kaw na, lang ai kaw na hkawt, grai hkrak ai, rap nga i, ndai ya na pop song nga, R&B nga, yawng hkra hte grai hkrak ai, ya ndai hpang e, anhte hpang de galaw wa ni, dum ai ni kaw na hkawt, player ni kaw na hkawt, idea nnan ni grai pru ai ni hpe mu na, anhte mung, ngai mung grai kabu nga ai, ngai mung shanhte kaw yu na she bai sharin la taw nga ya. Du wa na aten ni hta gaw, sara naw ni hku nna ndai new generation ngu ga le ye, ndai anhte new generation, ndai yung ngwi shing ni hpe myit lawm ai new generation ni hpe, anhte sara naw ni hku nna ndai mahkawn ka ai ladat ni, ndai composing ni, ye mahkawn vocal training ni, sara naw ni hku nna galaw wa na masing ni nga ai kun i, sara naw ni? Dai ngai gaw, dai ngai gaw ngai na matu gaw, ga hku ngu na, galaw n gwi ngu ga le, hpa majaw i nga yang gaw, ngai gaw ngai chye ai hpe, ngai gaw ngai chye ngu ga, ngai chye gaw, ngai chye ngu, ya hkra hku tsun na, ngai gaw, Karai Kasang kaw na gift langai na majaw sha rai nga ya, dai hpe wa she, ngai wa technique i, hkrak rai na, ngai n chye sang lang dan ai. Rai timung, dai hku na shanhte hpe sharin ya na ram gaw, dai hku na training jaw na ram gaw n rai timung, hpaji hpring wa yang gaw, ngai hku na gaw galaw ya na matu jin jin re. Ta sang gaw n galaw na kun shadu ai, n galaw byin na, hpa majaw i nga ngai nan nan, ngai gaw kaja nga yang gaw, ngai music jawng ma grai lu mayu ai rai nga ai. Lam amyu myu a majaw i ngai music jawng n lu lawng ai. N lung byin mat ai i, n lung byin mat. Rai na ya, ngai gaw kaja nga yang gaw, atsawm rai na, Karai Kasang jaw da ndai hpe, ngai hku na mung, hard work hku na mung i, ngai hku na mung shakut shaja rai na, music jawng ni atsawm lung na ndai mahkawn ni hpe grai shanyam yu rai nga. Rai timung, ngai hku na chye gaw, ngai na ngai lami lu hka ja ram kaw na hte, bawnu kaw pru wa ram sha galaw re majaw, ngai hku na ma ni hpe sharin shut a ma tsang ai, tsun dan shut a ma tsang ai. Dai hku ma re majaw, karum hpyi wa yang gaw, ngai hku na karum na matu jin jin rai nga. Hpang jahtum na ga san hku na gaw, ya ndai lam anhte chye daram gaw, ye, sara naw ni na, ndai hpang jahtum le da Hkrun Lam, ye, Hkrun Lam album, ndai album wa she, nnan i gaw anhte com kaw na, ye, COM website kaw na madat ai rai nga, ye, shang mari na madat ai rai nga, ye, timung, ndai lam gaw anhte chye na da daram gaw, com wa bai n mai lang mat ai hku rai mat ai, ye, sara. Dai yang gaw, ndai, ya, anhte shawa ni hku na, ya ndai du wa na aten ni hta, ndai Hkrun Lam album hpe gara kaw na bai mai madat lu na re kun, sara? Dai Hkrun Lam album hpe gaw ngai, ndai Facebook page kaw ma, YouTube page i, YouTube kaw ma ngai gaw share galaw na matu myit da ai. Dai hte seng na ma, ngai gaw wora, music video i, dai sha rai na re, lyrics i, lyrics hte hku na sha sa na rai na re, ngai hku na gaw MTV lu gyet na atsam ma gaw n nga shi ai. Yang gaw, dai majaw dai hku na sha naw, shawa ni hpe jaw na matu, dai hku myit hkyen gaw nga ai. Hpang jahtum hku na gaw taw sara naw ni, anhte shawa ni hpe, ya ndai video podcast hpe i, madat taw nga shawa ni hpe hpang jahtum hku na sara naw ni hku na, tsun mayu ai lam ni nga kun, hpang jahtum hku na tsun ya rit. Tsawra ai shawa ni, ngai gaw, grai n-gung n-gyang re ai re. Rai yang gaw, ngai hpe nnan pru wa ai aten kaw na second series du hkra 4 ning la ya ai. Ngut na e, ya ndai third series, hkrun lam series du hkra e, 7 ning bai na ai, second series hte, share sagan hte series hte ndai na ai du hkra la ya ai, yawng hpe grai ma tawngban ai, grai ma chyeju kaba ai, ngu na tsun mayu ya. Ya mung ai, bai galaw na ngu na myit ta re, dai mung gaw, la gaw la ra na re, ngu, rai timung myit galu ya rit, ngu, ya gaw lam amyu myu, masa lam amyu myu a majaw ma, mahkawn hkawn hkawm mung n mai i, ja gumhpraw, ndai mahkawn hte ja gumhpraw tam mung n mai, dai zawn re ai aten hta, ngai hku na ma ya gaw, ndai anhte amyu sha hte seng nna e, galaw ra ai ni hpe gaw, galoi ma shang lawm na re ai, ngu na, anhte hpyen yen hte seng ai, anhte amyu sha hte seng nna e, karum ra ang ai lam ni nga yang mung, saw shaga rit, ngai hku na, wa hkrum na, ngu na tsun mayu ai. Madu a tsawra myit hte, Madu a chyoi pra mungga, Madu a su